siyakwamukela koBulawayo. Wena ngengqondo zakhe eziphansi zokuloko ukuthi bahambe behamba besiya eZimbabwe kuthandwa ngisho ngomangcwabo abantu abanemali. Sithi sethule wena ndlovukazi yase-Afrika, siyakwamukela koNtuthu ziyathunqa. Ngeke ngilizwe futhi lisithi bahambe behamba besiya kuphi. Yabona ukuthi iZimbabwe mnandi kanjani? Yenza umangcwabo akhale inyembezi zokujabula wena uthi abahambe. Sinto eyi-one nje. The city of kings and queens, emzini wamakhosi namakhosikazi, siyakwamukela esigodlweni senkosi siyaqala. Sithi ngene ekhaya komfazi ushaya indoda, umfazi ondema. Ngithi nyathele emagcekeni akoBulawayo, nyathela wena msundukazi yase-Afrika elivithikazi. Amasimu avuthiwe, ukudla kwenzelekile. Ngithi tshanga esibomvu wena wanqelekelele labathembu, wena walala esiswini sakodokotela. Ninsi wemvula ilanga litshisa, ngitsho wena ngozi yevele nangele. John Thandeka King, uyathandeka, ungothandekile wakoBulawayo. John inkanyezi yokusa, inkanyezi yokusa kumangalisa ukubiza ngendo sakusa, inkanyezi ehlola ukusa. Ngithi halala John wohlala ukusa kuthi phethe ukukhanya. Ngithi ngena koBulawayo, ngena wena nhlanze inhliziyo zilashumishumi. Unathami izolo, umbunambi, inyathi nje waseNabazela. Ngithi ngena wena olingisa sihlekelele sikhali zembezi, wena wangena kumabonakude sakubonela eduze, wena abakwaziyo bengakwazi kodwa ngelihlo lenyama abakaze bakuthi chaze. You arrive here not as a stranger, but as a familiar rhythm of the African song. Dawn, the daughter of the soil, your journey does not end here. Ngithi Don, aluba bekusenzeka Thandeka Don, ngithi aluba bekusenzeka bengizokuthatha ngizule lawe esigodlweni senkosi yohlanga. Aluba bekusenzeka bengizokutshengisa Thandeka, ngikutshengisa imakhonkolo emzilikazi, ingubo yenqa, injubo eqotshiwe, ngikutshengisa amakhanda onakangele sizindleni, ngikutshengisa ugwabalanga umagwegwe. Kodwa ngithi